Família Matebian kontesta tribunál tanba la konkorda ho desizaun ne'ebé fó ba arguidu sira. Relasiona ho kazu asidente tráfegu ne'ebé akontese iha Fomento 2 iha loron 13 fulan Marsu foin lalais, rezulta matebian Giselma Maria Fátima lakon vida. Iha sesta ne'e, Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfegu ne'e, maibé iha prosesu ne'e, tribunál foti kedas desizaun hodi fó pena prizaun ba arguidu sira, suspende ba tinan haat, no multa osan ho valór 5000. Maibé família matebian la konkorda ho desizaun ne'e, hodi hamosu dezentendimentu iha Tribunál Primeira Instánsia Dili. Família matebian lamenta tebes ho desizaun ne'e, tanba tribunál konsidera asidente ne'e hanesan dezastre ida, maske halakon ona ema nia vida. Soke mate ho karreta, soke mate ema. Ha'u mai justisa la iha ne'e oinsá? Ha? Ha'u justisa la iha. Ne'e mak dehan ita tau, ita halo lei iha ne'e. Ne'e la loos. Presiza ita hatuur lei ne'e ba hatuur loos ne'e. Imi dehan estuda ba lei, imi matenek la halimar. Matenek mós imi-nian ne'e. Soke ema nia oan mate, imi dehan, oh, bebas ona. Ha? Bebas. Dezastre naturál. Ha? Dezastre naturál. Naturais. Ora, ne'e imi sente oinsá? Lei ida-ne'e mak ita tau iha ita-nia rai ida-ne'e ka? Ha'u aban sai karreta, ha'u soke mate ema. Maka ne'e loos, loos ona. Bainrua ha'u sai motór, ha'u soke mate ema. Lei la iha. Lei la iha. Tahanan ruma. Ida-ne'e mak ita hakarak ka? Iha fatin hanesan, defensór públiku husi matebian nian, Estaque Guterres hateten, prosesu ne'e krime, maibé depende ba akuzasaun husi Ministériu Públiku. Maibé Estaque Guterres sei hatama rekursu hasoru desizaun ne'ebé tribunál foti ona, tanba vítima sira la konkorda. I tanba família matebian sira mai husu ha'u, i ha'u hatama pedidu mai tribunál, i tribunál aseita, ha'u sai hanesan asistente ba iha prosesu refere. Maibé desizaun ne'ebé tribunál ohin hato'o, konforme Ministériu Públiku ninia akuzasaun, i ha'u la akompaña akuzasaun ida-ne'e, akuzasaun ne'e, antes ne'e sira halo alegasaun iha dia 15 de março ne'e, foi dia 15 de abril. Março foin daudauk ne'e. Halo akuzasaun, i halo alegasaun, ha'u la iha. Tanba ha'u la marka prezensa, tanba ha'u seidauk sai hanesan asistente. Sin. I ohin mak ha'u sai asistente, tanba horibainhira família sira kontaktu ha'u, ha'u ko'alia ho família sira, saida mak ha'u halo, saida mak ha'u tenke presiza atu halo, ha'u halo tiha ona, i ohin tribunál aseita, ha'u bele akompaña prosesu ida-ne'e to'o remata. Maibé prosesu ida-ne'e ohin tribunál deside tiha ona, através husi prosesu sumáriu. Nia desizaun hanesan ohin ha'u dehan ne'e, tribunál aplika pena ba arguidu ne'e 3 anos, suspende ba 4 anos. I ohin husu ba iha Ministériu Públiku, i ha'u rasik husu ba iha Ministériu Públiku, akompaña ho Ministériu Públiku, ha'u husu, ha'u la aseita desizaun ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o rekursu ba prosesu refere. Prosesu ne'e desizaun sumáriu, pena ba arguidu tinan 3, suspende ba tinan 4, maibé asisténsia husi matebian la konkorda, sei hatama rekursu ba tribunál. Prosesu julgamentu ne'e prezide husi juís singulár José Gonçalves, no família matebian hetan asisténsia husi defensór públiku Estaque Guterres. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.